Pemirsa ring tengahing Krama Bali gegiras ngemit budaya leluhur Kantun Ageng. Lintangin pemargin upacara pitrayatnya sane sepisanan sayan nincapang pesikian kramane. Kerumakatan inucap sane kerasayang ritat kala upacara pitrayatnya sane memargi ring Banjar Yehpoh Desa Manggis Karangasem. Nepet tanggal 21 Juli, Krama Desa Adat Yehpoh, Manggis Karangasem, mepupul ring madianing desa untuk kemargiang dudonan upacara pitrayatnya sani kemargiang oleh pesematonan dadia Kalang Anyar. Nepet ring galaro ras tengai, puncak upacara kemargiang, sawa kebantenin raris kagenang ring badi, raris suaran gamelan beleganjur ngawit kesuarang, suara inucap nangiang rasa gegiras, sesepisanan, nincapang rasa pesikian majeng samian kramo sane tedun. Antuk selanturnya nih, dasan kramo lanang sampun sayaga, antuk mesikian ngusung bade memargi nuju genah pitra, ring pemargi inucap dados bukti pesikian kramane sepesikian umat. Lianan punika, krama istrine taler antuk sumaken makte sarana upakara sane kebuatang sejeroning nyokong samian pemargin upacara. Majeng pesematonan dadia Kalang Anyar, upacara pitrayatnya puniki, nenten wantah pinaka sudarma agama, sejeroning bakti majeng leluhur. Gala puniki, taler sayan ngerumah ketang, ngemit pesikian, senamiang gagira saling ngewantu pantaraning kramo, sane pinaka ceciren kas kauripan kramo Baline. Nilai gotong royong kantun kerak sebecik sejeroning drestering Bali, saking generasi ke generasi, tios punika, pitrayatnya kesemertinin pinaka aturan mendasar mana suci. Sane ketujuang majang leluhur miwaya rene sepisanan Cina bakti majang leluhuri. Ari Wiratmaja, Bali TV.